Ni adreichel ar gyfer yn gwasanaeth cymini bore yma. Gobeithio bod chi wedi cael wythnos go lew. Llongyfarchiadau i'r ein o chi sydd wedi cael penblwyddi wrth ystwytha. A pobl sydd wedi bod yn brysur yn steddfod, da iawn chi. Da ni'n mynd i ddod at y gilydd bore yma, fel da ni'n neud bob Sul, yn ceisio Duw, yn gweddio bydd Duw yn siarad efo ni. Bydd Duw yn cyffwrdd yn calonna ni trwy Ysbryd Glân. Ac y byddwn ni'n mynd o yma wedi cael yn adfywio, wedi gweld rhywbeth, wedi dysgu rhywbeth, wedi profi rhywbeth o'r newydd o ras Duw trwy Iesu Grist. Cyhoeddiadau, cyn i mi anghofio nhw. Heno yma, da ni'n mynd i fod yn y siop yn Bangor Ucha. Ac byddwn ni'n treulio chydig bach o amser yn diarhebion, da ni'n mynd i fynd chydig bach yn ehangach, yn meddwl am y cwestiwn, sut da ni'n myfyrio ar air Duw, sut ydym ni yn ymborthu arno fo. Dwi'n defnyddio'r gair ymborthu am reswm penodol. Wsos dwytha, oedden ni'n edrych ar gwaith, ac felly wsos yma, i gael y cydbwysedd, da ni'n edrych ar sut da ni'n cael yn bwydo yn adfywio o air Duw. Felly mae yna elfennau lle byddwn ni'n edrych ar adnodau be mae'r Beibl yn ddeud, ond hefyd, dwi eisiau chi ddod wedi meddwl be sy'n dod o bendith i chi pan da chi'n darllen y Beibl. Pa batrwm sydd wedi bod yn help, pa heria sydd yna pan da ni'n trio darllen y Beibl a mae yna bethau yn mynd ar yn traws ni. Felly gan ni drafod a gweddio ag ystyried y cwestiwn yna hefo'n gilydd heno am 6:00. Nos Fercher mae cyfargweddi yn tu ni. Dwi wedi anghofio roed hwnna, sori. Nos Wener mae yna clybiau, dio ddim lawr ar y sgrin, dylse fo fod. Nos Wener mae'r clybiau ar un amser y garfar, handi 6 a handi 7 yn Ebenezer mae'r clybiau heini. Ac yna, bore Sul nesaf, mi fyddwn ni yma eto efo Ysgol Sul a Gwasanaeth yr un amser ag arfer, a Derek Adams Aberystwyth fydd yn pregethu i ni di Sul nesaf. Dyna fo, dwi'n meddwl, o ran cyhoeddiadau, na i weddio, a mi folwn i'r arglwydd efo'n gilydd. Dwch ni weddio i ddechrau. O ddewin tad, da ni yn plygu o dy flaen di y bore yma. Yn diolch am yr hwnnw i ti, yn diolch am dy fab, Iesu Grist, yn diolch am waith dy ysbryd, yn trigo yno ni, yn byw yno ni, yn harwain ni, yn rhoi goleuni ac yn symud ni, mwyn addoli, mwyn i fyddhau, mwyn llawenhau yn be yr wyt ti di wneud, yn hachub ni, yn prynu ni i gael bywyd newydd, i gael perthynas am byth hefo ti trwy yr arglwydd Iesu Grist. Da ni'n dod felly arglwydd yn gofyn, neu di yn helpu ni, plis. Neu di faddau ni bob hunaniawnder, bob styfnigrwydd sydd yn calonna ni, lle da ni'n stryglo i fyddhau ti. Arglwydd, da ni'n gofyn trwy dysbryd y byddi di'n arwain ni yma yn y gwasanaeth, ond hefyd yn yr ysgol Sul. Fel bod yr hyn sydd yn wir amdana ti yn y Beibl yn dod yn rhywbeth da ni yn ei drysori, yn dal gafal yno fo ac yn dymuno profi mwy o dy fendith di, dy faddeuant di, dy gariad a dy gwmni di. Arwain ni felly trwy'r gwasanaeth, trwy'r diwrnod heddiw, i ni fod yn gallu cychwyn wythnos newydd hefo argyhoeddiad o'r newydd, hefo hyder o'r newydd, yn pwy wyt ti a be mae hynny'n olygu i ni sydd wedi ymddiried yna ti. Byw ha ni felly, da ni'n gofyn, ac yn cyflwyno'r cyfan i ti, yn enw ac yn heiddiant ti'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Felly, dewch i ni ganu i ddechrau yr emyn sydd yn annog ni i edrych ar pwy ydy Duw. Ac mae'n cychwyn yn gofyn cwestiynau, pwy all ddal y moroedd yn ei law? Pwy all gyfri pob un gronyn baw? Daw brenhinoedd crynant ger ei fron, creadigaeth Duw yn dathlu'n llon, hwn yw ein Duw, ar ei orsed fri, deuwch ac addolwn. Hwn yw erior, brenin yr holl fyd, deuwch ac addolwn. Created
Da ni yn dy glodfori di. Da ni yn rhyfeddu at frenhiniaeth Iesu, at fuddugoliaeth Iesu ar y groes, at I fuddugoliaeth o'n concro marwolaeth. Da ni'n gweddio o Dduw wrth I ni fyfyrio ar y pethau yma, wrth I ni baratoi at y Pasg, y bydd mawredd Iesu, y bydd presenoldeb ar ffaith bod Iesu yn fyw heddiw, yn gysur yn gynhaliaeth ac yn llawenydd I ni. Be bynnag ydy'r amgylchiadau da ni'n ei wynebu, be bynnag ydy'r profiadau yr ydym ni'n mynd trwyddyn nhw, dangos dy hun fel ag yr wyt ti, arglwydd Iesu, brenin y gogoniant. Amen. Wel, da ni yn mynd I barhau a'n cyfres yn Efengil Ioan, yn edrych ar arwyddion Iesu yn Ioan, ac felly da ni'n troi at Ioan pennod 5 y bore yma, a mae William am ddod mlaen I ddarllen o'r 5 bennod o gychwyn y bennod honno fyny at adnod 18. Ioan pennod 5 o adnod 1 I chau y pwll. Ar ôl hyn, aeth Iesu I fyny Jerusalem I ddathlu un o wyliau'r Iddewon. Mae yn Jerusalem wrth borth y defaid, pwll a elwyn Bethesda, yn iaith yr Iddewon, a ffilm cyntedd colofnog yn arwain iddo. Yn y cynteddau hyn, byddai tyrfa o gleifion yn gorwedd, yn ddeillion a chlophion a phobl wedi'u harlysu. Yn ei blid, yr oedd dyn ar un wael ers 19 mlynedd ar 20. Pan welodd Iesu yn gorwedd yno, a deall ei fod fel hyn ers amser maith, gofynnodd iddo, a wyt ti'n dymuno cael dy wella? Atebodd y clafer, Syr, nid oes gennyf neb i'w gosod yn y pwll, pan naw cynnwf i'r dŵr. A ta bydda fi ar y ffordd, bydd rhywun arall yn mynd I mewn o'n blaen. Meddai Iesu wrtho, Cod, cymer dy fatras a cherda. Ac ar unwaith roedd y dyn wedi gwella, a chymerodd ei fatras a dechrau cerdded. Yr oedd yn saboth y dyn hwnnw. Dywedodd yr Iddewon felly wrth y dyn oedd wedi ei chau. Y saboth yw hi, nid yw'n gyfreithlon I ti gario dy fatras. Atebodd yntai hwy, y dyn hwnnw am gwellodd, a ddywedodd wrthydd, cymer dy fatras a cherda. Gofynesant iddo, pwy yw'r dyn a ddywedodd wrthydd, cymer dy fatras a cherda. Ond nid oedd dyn a'i chawyd yn gweithio pwy oedd oherwydd yr oedd Iesu wedi troi oddi yno am fod yn tyrfa yn y lle. Mas y law, daeth Iesu o hyd i'r dyn yn ddewr, ac meddai wrtho, dyma ti wedi gwella, paid a llechi mwyach, ac rhywbeth gwaith digwydd I ti. Aeth y dyn I ffwrdd, a dywedodd wrth yr Iddewon, mae Iesu oedd y dyn a'i gwellodd. A dyna pam a dechreuodd yr Iddewon erlig Iesu, am ei fod yn gwneud pethau hyn ar y saboth. Ond atebodd Iesu hwy, y mae fy nhad yn dal I weithio hyd y foment hon, ac rwyf innau'n gweithio hefyd. Parodd hyn i'r Iddewon geisio fwy byth ei ladd oherwydd nid yn unig oedd yn torri'r saboth, ond yr oedd hefyd yn galw Duw yn dad I ddywedd ei hun, ac yn gwneud ei hun felly yn gydradd â Duw. Diolch yn fawr iawn, William. Felly dyna'r hanes da ni'n mynd I fod yn meddwl amdano fo nes ymlaen yn y Gwasanaeth. Ond cyn hynny, dwi isio gair bach o'r plant. A dwi isio I chi'n helpu fi I feddwl pwy sydd yn rhoi helpu ni pan da ni mewn sefyllfaoedd tebyg I hyn, iawn? Felly dwi'n mynd I ddangos llun I chi ar y sgrin, a dwi isio chi helpu fi I feddwl pwy fysa ni'n gofyn am help ganddyn nhw mewn sefyllfa fel hyn. Iawn. Y sefyllfa gyntaf ydy, da chi isio ymestyn am rhywbeth sydd yn uchel fyny mewn cwpwrdd. Pwy fysa chi'n gofyn am help ganddyn nhw?
Lle ci? Mam neu dad. Da iawn. Roi gair yr ybydd. Peidiwch a dringo ar ben eich brodyn eich chwiorydd. Dio byth yn mynd i orffan y dda. Peidiwch chwaith, a rhywbeth nes i wneud pan o'n i'n iau, peidiwch chwaith a creu rhyw ystol bach allan o stwff da chi'n gallu weld. Nes i wneud hynna pan o'n i'n hogyn bach, a nes i drio mestyn am rhywbeth ar y silffoedd, a nath na gloc llechan ddisgyn ar ymhenni ac hitio yn halca ni. Dyna pam fel ydw i heddiw. Felly peidiwch, gofyn am help, mam, dad, neu brawd neu chwaer, os ydyn nhw ddigon tal i fystyn amdano fo i hynna. Arbennig, iawn. Felly, da ni'n gofyn am help gan y person cywir. Sefyllfa rhif 2. Da chi yn mynd ar eich gwyliau ac na, di'r car ddim yn gweithio. Pwy da chi'n gofyn am help ganddyn nhw pan di'r car ddim yn gweithio? Llawch ti'n mynd? Llio? Ia. Mae yna gwmni eraill yn gwneud yr un peth. Ond be mae'r cwmni yna yn ei wneud? Be di arbenigedd nhw? Pwy sy'n mynd i ddod o'r Be di'r enw ar hynna? Mecanic, ia. Dwi ddim yn meddwl bod y dyn yna yn y llun yn fecanic. Dyna pam bod o'n edrach fel bod gynno fo ddim syniad beth sydd yn yr engine. Nid gofyn i mam a dad ella fysach chi'n yr un ffordd, ella bod mam neu dad yn mecanic, ond da chi eisiau gofyn i rywun sydd yn mynd i allu datrys y broblem sgynnoch chi hefo y car. Felly mae'n bwysig gofyn i'r person cywir. Reit, problem nesaf. Da chi'n cael traffarth hefo mathemateg. Pwy sydd yn mynd i roi help i chi hefo mathemateg? Anna, di llawch ti fyny? Hanner? Pwy sy'n mynd i? Cadi ffrind chdi? Oce. Elain? Athro neu athrawes, da iawn. Be am os da chi adra? Cyna? Calculator. Da iawn. Da iawn. Y rheswm pam ydw i eisiau ni feddwl am y pethau yma ydy, mae yna lot o bethau da ni'n gallu wynebu yn bywyd, lle da ni'n meddwl, dwi methu gwneud hyn, neu dwi angen help i gyflawni rhywbeth neu i ddatrys problem, ond mae pwy da ni'n gofyn iddyn nhw am help yn eitha allweddol, dydy. Hwn di'r cwestiwn ola, wan. Problema mwyaf ni mewn bywyd, problema mwyaf y byd, pethau, sgynna ni'n syniad sut mae sortio nhw allan. Pwy da ni'n gofyn am help efo'r pethau yna? Elain? Da iawn chdi. Duw, neu Iesu Grist ynda. A mae'r Beibl yn dysgu hynny i ni mewn gymaint o sefyllfaoedd gwahanol. A dyma ni un esiampl bach i chi, adnod enwog o'r Testament Newydd, Filipiaid, penod 4, adnod 6, lle mae Paul yn deud wrth Gristnogion, peidiwch a gadael i ddim byd eich poeni chi, gweddiwch a gofyn i Dduw am bopeth sydd arnoch ei angen, a byddwch yn ddiolchgar bob amser. Mae Iesu Grist, mae Duw, yn annog ni i ofyn iddo fo am help. Mewn pethau bach a pethau mawr. Os da ni'n poeni am rhywbeth, mae'r adnod yma'n deud gofynnwch i Dduw am bopeth sydd arnoch ei angen. A hyd yn oed y problemau mwyaf yn y byd, pa mae yna ryfal, pa mae yna ddinistyr, pa mae yna bethau sy'n codi ofn yna ni, mae Cristnogion yn gyson yn gofyn i Dduw am help. Ac yn Iesu Grist, da ni'n gweld sut mae Duw yn ateb yr angen, y problema mwyaf sydd gynno ni fel pobl. Ac yn yr hanes heddiw, da ni'n mynd i fod yn meddwl am y cwestiwn yna, am yn angen ni fel pobl, a sut mae Iesu yn dysgu ni, sut ydym ni yn chwilio am help, a hyd yn oed yn hanes o'r Testament Newydd bore yma, hyd yn oed sut mae Iesu Grist yn gallu'n helpu ni, pan da ni ddim yn siŵr iawn beth yw'r broblem. Ni'n meddwl, chybod, mynd yn ôl i hwn, be sy'n digwydd os oes gennych chi broblem hefo maths. Ella na gwaith cartra ydi o, ac ella bod chi'n troi at mam a dad yn dweud, dwi ddim yn dallt y sym yma, a bysa mam neu dad yn dweud, dim y mathemateg di'r broblem, ti di blino, dos i dy wely. A heddiw, da ni'n mynd i feddwl ar sut mae Iesu Grist, nid yn unig yn ateb
yn angen am problemau mwyaf ni, ond sut mae o'n gallu deud wrthyn ni hefyd be ydy'r broblem neu be ydy'r angen gwirioneddol. Diolch i chi, da ni'n mynd i ganu emyn rwan. Canu emyn sydd yn sôn am y newyddion da, newyddion braf a ddaeth i'n bro. Da ni fel Cristnogion yn dal gafal ar y newyddion da mae'r Beibl yn ei roed i ni. A mae'r emyn yma yn sôn wrthyn ni pam mae gennym ni y fath newyddion da neu newyddion braf i'w gredu ac i'w rannu hefo pobl bob rhan o'r byd. Sylwch sut mae'r emyn yn esbonio i ni. Newyddion braf a ddaeth i'n bro, hwy heiddent gael ei dwyn ar go, mae'r Iesu wedi cario'r dydd, caiff carcharorion fynd yn rhydd. Mae Iesu Grist o'n hochor ni, fe gollodd ef ei waed yn lli. Trwy rinwedd hwn, fe'n dwg yn iach i'r ochr draw mhen gronyn bach. Hwna di'r ffordd o ddeud, trwy bod Iesu wedi marw ar y groes, mae pawb sy'n ymddiried yn fo yn cael dod at Iesu ymhen chydig bach am byth. Wel, fenaid bellach cod dy ben, mae'r ffordd yn rhydd i'r nefoedd wen, achos be mae Iesu wedi wneud. Mae'n holl elynion ni yn awr mewn cadwyn gan y brenin mawr. Dwch ni godi i ganu hefo'n gilydd. Rwan, i'n arwain ni mewn gweddi. Diolch. Werth bod yna bwynt i ni ddod y capel bod yna achos bod ni'n gallu diolch i ti am yr hyn wyt ti wedi gwneud drosto ni ar ein rhan trwy Iesu Grist bod ti wedi gwneud y cyfan mewn ffordd sydd wedi costio dim i ni ond wedi costio yn rhyd i ti, wedi costio yn rhyd i Iesu Grist. Diolch i ti am y cynllun mawr. Diolch i ti bod ti wedi trefnu'r cyfan a bod ti wedi trefnu get out clause i bobl yn bod yn ffordd i ni gael golchi lan trwy waed Iesu Grist. Bod o yn dy gariad i wedi dod i'r ddear ac i dalu y pris yn llawn i bawb sydd yn trystio yn y ti. Diolch i ti felly yn hynny heddiw a dyn ni yn gorfod meddwl am y bobl hynny sydd yn eto wedi pwyso ar Iesu Grist. Bobl sydd yn agos yn cael o'n ni, bobl dyn ni ddim yn nabod, bobl falle dyn ni wedi sôn wrth, ond hyd yma sydd ddim wedi jyst gafael yn y ffordd wych yma o fod yn iawn gyda ti. Felly dyn ni'n gofyn i ti fod trwy gadael wrth y bobl yma ac i
sefyllfaoedd i ddod ac yn cyflwyno Rhodri a cyfarfod bore yma i ddod yn gofyn i ti siarad trwy ddau, trwy Rhodri helpa ni i rondo ac i ddeall ac i'r effaith bara yn hir ac i ni jyst beidio jyst mwynhau am awr neu teimlo bod o rhywbeth sydd yn ddiddorol bod yn cael effaith ar y bywydau ni. Mae fe'n bod y pethau yna ddim yn cael yr effaith ddylsyn y gael i'r dymor y bywydau ni. Helpa ni angen help ni yn enw gyfeiriad y gwiredwr Iesu Grist. Amen. Diolch, Gwyl. Dwi'n mynd i gychwyn y bregaeth hefo cyfaddefiad i chi. Yn tu ni, da ni wedi cychwyn gwylio rhaglen. A dwi'n siŵr bod ti ddim at dant pawb, ond na i ddeitha chi, na'r rhaglen da ni wedi cychwyn wylio dros yr chydig wythnosau dwytha ydy hanes James Herriot, ond fersiwn ddiweddar o All Creatures Great and Small. Dwi'n siŵr bod o rhyw fath o nostalgia i ni o fyw yn y wlad a problemau hefo gwartheg ac yn y blaen yn cael ei datrys. Ond mae'n raglen ddifyr iawn. Ac wrth gwrs, gan na milfeddyg vets ydy James Herriot, mae lot o'r straeon ynglyn â milfeddyg yn trio helpu anifeiliaid. Ac yn aml, beth sy'n digwydd yn yr rhaglen, mae'r alwad yn dod mewn gan y perchnogion neu'r ffarmwr yn deud, dyma di'r broblem hefo'r anifel, ac yna mae'r vet yn mynd ac yn edrych ar yr anifel ac yn deud, dim dyma di'r broblem go iawn, mae yna rhywbeth dyfnach yn bod yn fama, da ni'n mynd i drio i ddatrys o. A mewn ffordd, y math yma o beth ydyn ni'n ei weld yn yn hanes o Ioan pennod 5 y bore yma. Da ni'n gweld y dyn mewn cyflwr enbydus, fo a nifer o rei eraill, i gyd yn hel wrth y pwll yma yn Jerusalem, pwll Bethesda. A da chi'n clywed yn y darlleniad bod na lawer ohonyn nhw yna, adnod 3 yn y cynteddau hyn, byddai tyrfa o gleifion yn gorwedd, yn ddillion a chloffion a phobl wedi eu parlysu. Maen nhw i gyd yn hel yna yn ei hangen, ac wrth gwrs y dybiaeth ydy, pan oedd na ddŵr yn codi neu bod na symud yn y dŵr, oedden nhw'n meddwl y person cyntaf i mewn i'r dŵr wedyn bysa nhw'n cael iachad. Felly mae Iesu'n mynd at y criw yma o bobl anghennus. Mae o'n gwneud rhywbeth, ond mae o hefyd yn deud rhywbeth sydd yn dangos pethau arbennig ynglyn â pwy ydy Iesu, ond hefyd ynglyn â'n cyflwr ni fel pobl. Felly dowch ni gychwyn yn ystyried i ddechrau afiechyd y dyn yma. Y dyn yma mae Iesu yn iachau. Mae o, fel o'n i'n deud, mewn cyflwr ofnadwy yn dydy. Wedi methu symud, wedi cael ei barlysu ers 38 o flynyddoedd. Allwch chi ddychmygu sut oedd o'n teimlo? Sut oedd o yn gweld pob dydd yn dod? Os oedd o yna yn gorwedd hefo lot o bobl debyg, ella'n derbyn cardod, o bosib yna, achos bod ei ffrindiau fod i dod o fo yna, ac i gyd, pawb ohonyn nhw yn disgwyl i rhywbeth ddigwydd yn y dŵr. A mae yna ddwrnod yn pasio, dim byd i ddigwydd yn y dŵr, a maen nhw'n dod yna eto, diwrnod wedyn. Ac ella bod yna rwystredigaeth achos maen nhw'n gweld rhywbeth yn y dŵr, a mae yna rhywun yn neidio yna i blaenau nhw, maen nhw wel, dim heddiw. Ond 38 o flynyddoedd mae'r gŵr yma wedi bod ar afiechyd yma. Ac mae o'n un o nifer o achlysuron lle mae Iesu yn ymwneud â phobl hefo salwch gwahanol gyflyrau. Ac oedd Gwyl yn gweddio am yr hyn sydd yn digwydd yn y byd. Da ni yn ymwybodol bod cyflyrau iechyd afiechydon yn dod i'n rhan ni. Mae o yn rhan nad ydyn ni'n gallu osgoi o fyw mewn byd syrthiedig toredig. Ac os nad ydyn ni wedi profi afiechyd eto,
ddigon tebyg y bydd o'n dod i ni ar ryw bwynt yn bywydau. A mae ddiddorol yn dydy sut mae Iesu'n ymwneud â phobl yn y cyflyrau yma. Mae o'n dangos tosturi atyn nhw. Os da chi'n darllen trwy'r Efengyla, mae yna gymaint o achlasuron lle mae Iesu'n mynd, a dydy o ddim yn bod yn galon galad, dydy o ddim yn dweud, mae fawr bys al weithiau, get on with it. Dydy o'n dweud hynny. Mae o'n ymwneud â chyflyrau unigol pob un person. Ac yn ei trin nhw chydig bach yn wahanol yn ôl y gofyn. Felly, enghraifft, mae yna rei achlasuron fel wythnos dwytha, os da chi'n cofio, oedd y bachgen bach yn wael, ond nath Iesu ddim gweld y bachgen bach. Nath o ddim siarad efo fo. Nath o ddim mynd at ochr i wely fo a gafal yn ei law o. Oedd o'n angen gwneud hynny. Cwbl nath Iesu ddeud, os da chi'n cofio'r bregath os dwytha o Ioan 4, cwbl nath Iesu ddeud o bellter oedd deud, mae dy fab wedi cael diachau. Ac oedd o wedi cyflawni i bwrpasa fo yn iachau y bachgen ifanc yna, ond hefyd yn dangos rhywbeth am ei awdurdod ei hun i'r tad yma. Y tad yma oedd a ffydd ddryslyd, oedd o'n chwilio am arwyddion fel pobl Galilea. Neu meddyliwch am Iesu mewn man arall yn ymwneud â dyn hefo gwahanglwydd fan efo. Wel, da ni yn gwybod, wrth gwrs, yn y Testament Newydd, os oedd gennych chi wahanglwydd, fel mae'r gair yn Gymraeg yn awgrymu, oeddech chi'n gorfod bod ar wahân. Achos oedd gennych chi afiechyd croen contagious, ac felly y rheol oedd, da chi'n byw ar wahân, da chi'n cael bod efo'ch ffrindiau'ch teulu, rhag bod yr afiechyd yn pasio i rywun arall. Ac yn Marc pennod 1, mae un o'r dynion gwahanglwyddus yn dod at Iesu, a mae Iesu yn gafal yn ei law. Wan meddyliwch, i ddyn oedd ag afiechyd oedd o'n golygu bod na neb di twtio do, bod na neb wedi byw yn agos at efo, mae Iesu yn dangos y fath dynerwch yn gafal yn efo, ac yn ei achau o, achos mae o'n gwybod am ei gyflwr o. Ond yn yr iachad yn Ioan 5, yr ydyn ni newydd glywed amdano fo, mae o'n gwneud i ni ofyn cwestiwn ynglyn â ni'n hunan yn dydy. Be di cyflwr yn hafiechyd ni? Ac dwi yn ymwybodol iawn bydd na nifer ohono ni yn brwydro a gwahanol afiechydon ar hyn o bryd. A dwi'n meddwl ar y lefel fwyaf syml, mae o'n bwysig i ni gofio sut mae Iesu yn ymwneud a phobl ag afiechydon corfforol, meddyliol, heria gwahanol. A mae hwnnw yn ddoi hun i fod yn gysur ac yn anogaeth i ni yn y frwydr honno, yn y poen corfforol yn y blinder. Ond dwi'n mynd i ddeud wrthych chi o'r hanes yma bod Iesu'n gwneud hyd yn oed mwy na dim ond i achau y corff. Mae on, yn yr hanes yma, mewn ffordd ryfeddol, i'r graddar cwbl mae o'n gorfod deud wrth y dyn yma ydy cod cymad y fatras a cherdda, ac ar ei union mae'r dyn yma oedd bron am 40 mlynedd di methu cerdded yn gallu gwneud hynny. Ond mae'r sgwrs rhwngth y fo a'r dyn ac yna'r ymwneud rhwngth y fo a'r Iddewon yn nes ymlaen yn gwneud i ni weld Iesu mewn goleuni llawer mwy disglair na dim ond deud mae'n gallu achau'r corff. Ond da ni ddim eisiau brysio dros hynny chwaith no dan. Achos be da ni'n weld yn y darlun trwy Ioan ydy cyflawnder pwy ydy Iesu fel Meseia, fel mab Duw, fel yr un sy'n gallu rhoi i chi a fi iechyd cyflawn, iachawdwriaeth dragwyddol. Ac mae'r hanes yma yn ei ddangos o mewn ffyrdd gwahanol. Ond pan ydym ni'n meddwl am gyflwr y dyn yma, yn amlwg, mi oedd o wedi cael ei gyfyngu. Ac o bosib, yr argraff da chi'n gael ohono fo, ydy bod o ddim yn ddyn fel pobl eraill oedd wedi meddwl Iesu di'r un sy'n mynd i sortio hyn allan. Bod yn y stori plant, o'n i'n gofyn i pwy da chi'n gofyn. Ydych chi sylwi bod y dyn yma ddim wedi gofyn i Iesu am help o gwbl? Ac yn wir, pan mae Iesu'n dod ato fo ac yn deud yn adnod 6, a wyt ti'n dymuno cael dy wella? Ond da ni gyd yn clywed yr hanes yma, a da ni'n meddwl yn automatic, wel yn amlwg mae'n mynd i ddeud,
Oes? Ydy o'n deud oes? Na. Sylwch, adnod 7, atebodd y clafef, Syr, nid oes gennyf neb i'm gosod yn y pwll pan ddaw cynnwr fi'r dŵr, a thra bydda fi ar fy ffordd, bydd rhywun arall yn mynd i mewn o'n blaen i. Nid, plis Iesu, chdi di'r un hefo'r awdurdod i a chafi. Nid hyd yn oed ia plis. Mae gennym fo ryw ffordd anisgwyl i ni, ond sy'n gwneud perffaith synwyr iddo fo. Dyma'r ffordd mae o'n meddwl mae o'n mynd i gael ei achau trwy fynd i mewn i'r pwll. Ac felly mae o'n gwneud i ni ystyried yn dydy be ydi o i gael afiechydon, sut mae'r Beibl yn egluro hynny, ond sut mae'n ffydd ni yn ffitio mewn hefo hynny. Wrth baratoi, o'n i'n darllen chydig bach am Gristion, da chi wedi clywed nifer ohonoch chi'n gyfarwydd a hi, dwi'n siŵr, Johnny Erickson Tada, dwi'n siŵr iawn sydd mae deud i'ch efenw hi. Cristion sydd yn ei 70 erbyn hyn, mae'n awdur sydd wedi sgwennu llawer am ei phrofiad hi, gafodd ei pharlysu pan oedd hi'n 17 oed, a mae bellach yn ei 70, a mae perspektif hi yn agoriad llygad o ran sut mae hi yn deud, dwi wedi cael yr afiechyd neu'r y gwendid amlwg yma, ond eto, dwi'n gallu gweld o'r profiad yma pwy ydi Iesu Grist i fi. Dwi'n meddwl bod gen i 2 ddyfyniad gen Johnny Erickson Tada heddiw. Y cyntaf ydy hi yn deud am i chyflwr hi ac am y ffaith bod hi wedi gweddio am gael gwellad ac nad ydy wedi cael gwellad, mae hi'n deud fel hyn am Dduw, he has chosen not to heal me, but to hold me. The more intense the pain, the closer his embrace. Wan, dwi'n ymwybodol, pan dwi'n trafod y pwnc yma, dwi'n ddyn sydd heb gyflwr sydd yn cyfyngu llawer am fy mywyd i ar hyn o bryd. Ond pan ydych chi'n gwrando ar dystiolaeth rwy'n sydd wedi byw trwy brofiad felly, mae o'n gwneud i chi feddwl yn dydy. Bod hi'n gallu deud, y gwendid, yr hyn dwi'n ei weld ydy bod ymherthynas i a Duw hyd yn oed yn fwy cyfoethog. Ac mae'r Beibl yn annog y Cristion i nid dibrisio cyflyrau iechyd a deud diwn nhw ddim o bwys, dwi ddim yn deud hynny, ond i'w gweld nhw mewn persbectif llawer ehangach, persbectif tragwyddol. A mae Paul yn dydy yn ei lythyr yn sôn fel hyn, yn ei ailythyr at y Corinthiaid. Yn sôn amdano fo, ac amdano ni fel Cristnogion, ac yn deud fel hyn, am hynny nid ydym yn digaloni, ein bod yn allanol yn dadfeilio, sef problema efo pwy yda ni o ran iechyd, o ran corff, ein bod yn allanol yn dadfeilio, yn fewnol fe'n hadnewyddu'r ddydd ar ôl dydd. Oherwydd y baich ysgafn o orthrymder sydd arnom yn awr, byw yn y bywyd hwn, y poena, yr ofna, y siomedigaethau, jyst y strygl o fyw mewn byd syrthiedig, darparu y mae, y tu hwnt i bob mesur bwysau tragwyddol o goniant i ni. Dim ond i ni gadw'n golwg, nid ar y pethau a welir, ond ar y pethau na welir. Dros amser y mae'r pethau a welir, ond y mae'r pethau na welir yn dragwyddol. Os na rei ohono ni yma bore yma yn stryglo, ac mi fydd na. Mewn poen, yn methu cysgu, yn teimlo bod o'n llethol gorfod mynd at doctor ar ôl doctor, apwyntiad ar ôl apwyntiad, a ddim gwybod be di ddiwedd o, mae'r ysgrythyr yn deud, mae gynnon ni wybod be di ddiwedd o, trwy Iesu Grist. Mae gynnon ni orthrymder rwan, ond mewn cymhariaeth a beth sy'n dod i ni am byth yn Iesu Grist, baich ysgafn ydi o rwan, o'i gymharu a trymder mawredd y gogoniant, yr hyddid, yr hyfrydwch y cawni a Iesu Grist am byth yn y gogoniant. Ac mae'r gair yn annog ni i ystyried hynny. Yn wir, dwi'n mynd i awgrymu wrthych chi bod Iesu Grist hyd yn oed yn deud hynny wrth y gŵr yma. Felly, y cwestiwn mawr ydy pan ydym ni'n deud afiechyd, be ydy'n afiechyd ni fel pobl?
Oes, mae yna gyflyrau corfforol, ond dwi'n mynd i ddeitha chi bod y Beibl yn deud bod gennym ni gyflwr ysbrydol dyfnach oherwydd yn pechod ni. Ac nid effeithio rhai pobl mae hwnnw, mae o'n effeithio y ddynolryw drwyddi draw. Ac eto, mae Iesu yn treiddio hefo'r dyn sal yma i'w helpu fo i weld. Ella bod o'n meddwl, wel, fysa pethau'n gallu mynd dim gwaith i mi. Dwi wedi methu cerdded am 38 o flynyddoedd. A da ni, dwi'n gwybod, dwi'n gallu ddeud o weithiau y frawddeg yna sydd ddim yn precise iawn. Chyba pan da chi'n deud, dwi wedi anghofio beth y frawddeg o'n. Dos na'm byd gwaith nag oes, na bod yn sownd mewn goleuadau traffig. A dwi'n gwybod, dwi'n deud o, am bethau bach. Dos na'm byd gwaith. Ond mae'n hawdd iawn i ni fynd i mentality fel am yn profiad ni. Dos na'm byd gwaith na be dwi'n mynd trwyddo fo rwan. A mae Iesu Grist yn fama bron yn gofyn y cwestiwn, wir? Meddwl eto am dy gyflwr di. Wyt ti'n iach? Ydy dy afiechyd, ydy dy boen corfforol di y peth gweitha? A dyna lle da ni yn sylwi ar sut mae Iesu yn ymatab. Felly, da ni wedi meddwl am yr afiechyd, dwch chi ni feddwl am be di'r atab ta. Mae Iesu'n gofyn dydy yn adnod 6, wyt ti'n dymuno cael dy wella, ac atab y dyn yma ydy'r fformula mae o wedi credu ynddi hi. Dim ond i fi mewn i'r dŵr, fyswn ni'n cael iachad. Ac mae rwystredigaeth o achos bod y fformula ddynol honno ddim yn gweithio. Mae Iesu'n dangos iddo fo be di'r gwir atab yn adnod 8. Medda Iesu wrtho, cod, cymer dy fatros a cherdda. Ac ar unwaith roedd y dyn wedi gwella a chymerodd ei fatros a dechrau cerdded. Felly ar unwaith, da ni'n gweld ateb dynol yn methu ac yn peri rwystredigaeth i'r dyn yma trwy i afiechyd corfforol, mae Iesu'n dod ac ar union mae Iesu'n deud, dwi wedi datrys hynny. Cod, cymer dy fatros a cherdda ac mae hynny'n digwydd. Ond fel o'n i'n awgrymu wrthych chi, mae yna rhywbeth mwy yn digwydd y fama, does? Achos ar ôl i'r iachad yma ddigwydd, mae'r dyn yn gwneud hynny, mae o'n cymryd i fatros, mae o'n cerdded, mae o'n cael chydig bach o ffrau hefo'r iddewon sydd yn dweud, ti'n mynd cael hynna, mae'n sabath, ti'n torri'r rheola. Ac yna, yn ddiweddarach, mae Iesu yn dal fyny hefo fo. Neidiwch efo fi sy'n gynnwch chi eich Beibl wrth law. Mae'n dal fyny efo fo'n adnod 14. A sylwch beth sy'n digwydd efo yma. Maes o law, daeth Iesu o hyd i'r dyn yn y deml, ac meddai wrtho, dyma ti wedi gwella'n gorfforol, paid â phechu mwyach, rhag i rhywbeth gwaith ddigwydd i ti. Chi'n gwybod beth sy'n digwydd efo yma? Ella bod y dyn yma yn hynna'n dosturiol o bosib yn meddwl, dos na ddim byd gwaith all ddigwydd i fi na'r parlus yma, mae'n cael ei achad a mae Iesu'n dweud, paid â phechu rwan rhag i rhywbeth gwaith na beth ti wedi brofi ddigwydd i ti. Dyma lle da ni'n gweld bod yn afiechyd ni fel dynolryw yn pechod ni yr hyn sydd wedi golygu bod ni'n troi cefn ar Dduw yn broblam llawer gwaith nac unrhyw beth corfforol y gnawn ni brofi. A chanlyniad yn pechod ni oni bai bod Iesu yn delio ag o ydy bod ni yn mynd i uffan, bod ni wynebu barn Duw. Ac mae Iesu'n deud hynny yn ddiweddarach yn y benod. Sylwch, so chi'n darllen ymlaen oedd yr hyn nath William ddarllen, mae Iesu'n sôn amdano fo ei hun ac yn deud, berthynas rhwngtho fo a'r tad, rhoddodd iddo hefyd awdurdod i weinyddu barn, a mae mab y dyn i wef. Peidiwch ar hyfeddu at hyn, oherwydd y mae amser yn dod pan fydd pawb sydd yn ei beddau yn clywed ei lais ef. Ac yn dod allan, bydd yr rhai a wnaeth ddaioni yn codi i fywyd, a'r rhai a wnaeth ddrygioni yn codi i gael ei barnu. Felly be da ni'n weld ydy bod Iesu'n deud wrth y dyn yma, wan ti wedi cael iachad i dy gorff, ond mae yna rhywbeth pwysicach hyd yn oed na hynny. Mae eisiau ti gael iachad i dy unaid, ac mae hynny mond yn dod wrth i ti ymddiried yna i. Ac os nad wyt ti'n cael hynny, ti'n mynd i wynebu y farn wyt ti'n heiddi
am dy bechod fel ac sydd yn wir i bawb ohono ni. Felly dwi eisiau ni feddwl bore yma. Os yna rwy'n yn dod ata chi ac yn gofyn be di'ch cyflwr chi? Ydych chi'n iach? Ydych chi angen eich gwella? Sut fysa ni'n atab nhw? Dwi'n siŵr mewn sgwrs, os ydych chi mewn surgery neu beth mewn sgwrs, fysa chi'n dweud, wel, dyma di'r cyflwr a dyma fydd y feddyginiaeth. Ond os ydych chi'n meddwl am y cwestiwn yma yn y ffordd mae Iesu'n annog ni feddwl amdano fo, da ni'n gallu rhoi atebion cweit mor slick ac arwynebol na dan, achos da ni'n gorfod dweud, wel, ynddo dwi'n sal, dwi'n bechadur, dwi'n reddfol yn fy nghnawd pechadurus yn mynd yn erbyn yr un sydd i'n chreu fi, yn gwrthod gwrando pan dwi'n gwybod y dyliwn ni, yn gwneud ac yn deud ac yn meddwl pethau sydd yn ôl cyfraith Duw yn golygu nad ydw i i gael iechyd, nad ydw i i gael dyfodol yr ydw i'n edrych ymlaen at fo, ond yn hytrach wynebu barn gyfiawn y mab am hynny. Dwi'n meddwl bod o yn hyfryd yn fama bod Iesu ar fath gornsern dros enaid y dyn yma bod o'n fodlon deud hynny wrtho fo. Rwan, ti di profi na i onni fi, ond dwi eisiau llawer mwy na hyn i ti. Paid a pechu. Paid a pechu rhag i rhywbeth gwaith i ti, ddigwydd i ti, ac mae hynny'n wir i chi a finna hefyd, ynddydi? Ella bod ni wedi profi gras Duw, ella bod ni wedi profi daioni Duw yn Iesu Grist. Da ni ddim eisiau cymryd hynny'n ganiataol a dweud, o, gret, na fo, gai wneud be bynnag dwi eisiau wan, dwi saff. Glynwch at Iesu Grist. Ymddiriedwch yn y fo gan weld na dim ond trwy'r groes yr ydym ni'n dod yn hollol iach, yn gyflawn iach, fel ac mae'r Beibl yn dysgu hynny. Ac i ni beidio digoni ar y pethau dros dro. A mae bywyd gweddi'n gallu dangos hynny ni, dydy? Chyfo pan da ni mewn cyfnodau anodd, bod yna rhywbeth yn pwyso yna ni, mor hawdd mae'n gweddia ni gyd yn troi o gwmpas hynny. Iesu, nid i just helpu fi fel hyn, just hyn. A wedyn fydd pethau'n well. Lle wir, mi ddylsa ni allu gweddio, ia, helpa fi fel hyn, ond helpa fi hefo pob peth. Helpa fi hefo dyfnder fy mhechod i, a tuda fi at Iesu Grist, fel y galla i ddeud, ti ydy'r unig un all roed iechyd go iawn i mi. Dim ond trwy dda ti y gallai edrych ymlaen i'r nef newydd a'r ddeiar newydd, lle fydd na ddim poen, fydd na ddim galar, fydd na ddim tristwch. Ond heb Grist, dim ond tristwch, dim ond poen, dim ond y farn fydd yn dod i'n rhan ni. Felly, da ni wedi meddwl am yr afiechyd, da ni'n meddwl am yr ateb. Dewch i ni orffan cyn i ni ddod at Fwrdd y Cymyn yn edrych ar yr arglwydd ei hun. Achos trwy'r arwyddion yma i gyd, mae Iesu yn dangos rhywbeth syfrdanol am pwy ydi o. Fo ydy'r Meseia, fo ydy mab y dyn sy'n gallu mynd at yr un yma sydd ag afiechyd difrifol anno fo i achau o, ond hefyd dangos iddo fo bod y ffordd o meddwl amdano fo'i hun yn anghywir. A Iesu ydy'r un sydd ar awdurdod i wneud hynna i chi a fi hefyd. Hwn ydy'r ail ddyfyniad Johnny Erickson Tada. Lle mae hi'n deud, only God is capable of telling us what our rights and needs are. You have to surrender that right to him. Da ni yn tuedd i fyw yn bywyda'n deud, dyma be di'n hawlu, dyma be dwi angen, dyma be di'n problem fwyaf fi. Dwi eisiau i ni fel pobl fod yn rai sydd yn dod at awdurdod gair Duw, awdurdod mab Duw a deud, dangos di fi be dwi angen. Dangos di fi be dwi yn ddysgu, helpa fi i weld sut ydw i'n meddwl, sut ydw i'n dymuno cael pethau, ac i roi heina i gyd o dan awdurdod di. I ddarostwng be dwi'n feddwl sydd yn iawn, be dwi'n feddwl dwi angen o dan mab y dyn, yr un sydd yn gwybod i'r dim be dwi angen a be mae pob un ohonoch chi angen. Be ydy'r pethau yna
yn eich bywydau chi, tybed. Lle da chi wedi dweud, hwn di problem fwyaf mywyd i. Mae gen Iesu hawl, mae gen efo awdurdod i siarad efo chi trwy air a dweud, meddwl eto am hynna. Be bynnag ydy'r peth yna, boed o'n beth da, lle da chi'n meddwl, os na i gael o fydd bywyd yn gret, neu os ydy o'r peth drwg neu'r peth anodd, ydych chi'n deud, mond cael gwarad o hwnna fydd y mywyd i'n gret. Di pethau yna ddim yn cymharu â Iesu. Yr arglwydd, y gwaredwr, a'r cyfoeth sydd ganddo fo i ni, sydd tu hwnt i'n dychymig ni. Mae gen Iesu yr hawl i aildrefnu sut da ni'n gweld yn anghenion, yn gwendida a'n cryfdera. Ond mae gen fo hyd yn oed awdurdod, fel da ni'n gweld yn y ffrau, awdurdod i ddeud wrth y bobl sydd yn tybio bod nhw'n glynu at gyfraith Duw, bod nhw'n anghywir. Achos mae'r ffrau yn datblygu achos bod y gŵr yma'n cael ei achad a mae o'n cario i fatros. A mae'r bobl yn dweud, ti'n cael gwneud hynna, ti'n torri'r gyfraith. A mae Iesu wrth siarad efo'r Iddewon yn dweud, ond os da chi'n dweud bod o'n gweithio, be am Dduw? Di Duw ddim yn gweithio yn cynnal pob peth ar y Sabbath? Da chi'n dweud bod Duw yn torri'r gyfraith? Edrychwch eto. Ac yna mae o'n dweud, dwi a'r tad ag awdurdod dwyfol. Edrychwch eto arna i. Dio ddim yn hawdd, na di. Dwi, fel chi, wedi cael y profiad lle mae yna rhywun yn deud rhywbeth wrthych chi, a mae o'n teimlo fel nid slap llythrenol, ond slapu sut oeddech chi wedi gweld pethau. A ddech wff. O'n i wedi meddwl, na hyn oedd yn gywir. A mae yna rhywun wedi deud rhywbeth i'r gwrthwyneb, a ddech chi'n meddwl, lle bod fi'n anghywir? Wan, os ydym ni'n gallu gwneud hynny i bobl sydd yn siarad mewn i'n bywydau ni, gymaint yn fwy y dyliau ni'n neud o pan mae'r arglwydd Iesu yn gwneud hynny i mewn i'n bywydau ni. A mae o'n i'n neud o, nid dim ond ar achlasuron arbennig, a dyma fyddwn ni'n edrych arno yn astudiaeth heno, ond mae eisiau ei wneud o trwy'r amser, trwy'r ysbryd glân yn dod ar gair yn fyw i ni, yn siapio ni, fel bod ni'n delio â strygls, yn delio â gofna, yn delio â'n gobeithion mewn ffordd wahanol, achos da ni'n gofyn i Dduw newid y pethau yma, newid yn meddwl ni, newid y ffordd da ni'n gweld yn bywydau yng ngoleuni pwy ydy Iesu Grist. Mae gan fo'r fath awdurdod, mae gan fo'r fath allu, ond dydy o ddim yn deud, ac oherwydd hynny dwi ddim yn mynd i wneud â phobl anghennus. Dyna di hyfrydwch person Iesu Grist. Mae gynno fo awdurdod, mae gynno fo ddoethineb, mae gynno fo allu, ond eto mae o'n fodlon i achau dyn o ddim hyd yn oed yn gofyn am help. Dyn, ar ôl cael ei achau, oedd yn ymddangos fel o gynno fo'n llawer o ddiddordeb yn Iesu. Mae bein yn rhyfedd yn y ffrau yma am y Sabbath a cario i fatras, pwy sydd wedi deud wrthych di am hyn? Adnod 13, nid oedd y dyn a'i achawyd yn gwybod pwy oedd ef. Mor boddod neu pwy oedd Iesu, di gwir. Hyd yn oed i'r dyn yma, mae Iesu wedi dangos tosturi. Da ni'n barod i fynd ato fo yn yn angen, yn yn afiechyd ysbrydol, a'n afiechydon corfforol, cyflwyno'r cyfan i'r arglwydd Iesu a deud gnad y waith yn fy mywyd i. Tosturia wrtha i. Helpa fi i gael meddwl, i gael gobeithion wedi siapio gen i ti, nid gan y byd, neu nid gan be dwi'n feddwl sy'n mynd i weithio i mi. Na ni weddio. Nawn ni ganu emyn o foliant i'r arglwydd Iesu, ac yna mi ddown ni at fwrdd y cymyn gan ystyried sut mae Iesu wedi dangos i awdurdod, i dosturi a'i ras tuag ato ni. Dwch ni weddio i ddechrau. Arglwydd ein Duw, da ni yn cydnabod bod na ranna o'th air di yn heriol. Yn gallu bod yn gwneud i ni deimlo'n anghyffyrddus achos bod o'n gwneud i ni feddwl eto am y ffordd ydym ni'n gweld yn hunain, gweld yn cyflwr a gweld sut yr wyt ti, arglwydd, yn ymatab i hynny.
Da ni eisiau diolch I ti bod gen ti'r fath gariad tuag ata ni yn yn hangen, mae nid dim ond gwellad arwynebol wyt ti eisiau rhoi I ni, ond dyfod ti am I ni brofi dyfnder yr iachad tragwyddol yna sydd ond yn dod trwy dda ti arglwydd Iesu. Ar gyhoedda ni o hynny. Yn gwendid o bob math, dysga ni be ydi o I bwyso'n llwyr arna ti arglwydd Iesu. Nid arna ni'n hunin, nid ar ddoethineb ddynol. Trwy dysbryd felly siarad hefo ni. Ar gyhoedda ni, cysura ni, oherwydd ti ydy'r un sy'n gwybod be da ni angen. Derbyn yn clod a'n mawl ni a parhau arwain weddill y gwasanaeth. Da ni'n gofyn hyn clod Iesu, yr Iesu bendigedig. Amen. Felly, da ni am ganu Emyn Pantycelyn, sydd mewn man yn aralleiriad o yr adnodau da ni wedi glywed y bore yma. Deied pechaduriaid triain yn finteoedd mawr ynghyd, doed yn ysoedd pell ymoroedd I gael gweld dy wyneb pryd. Cloffion, deillion, gwywedigion, sef dyna oedd yr adnod yn Beibl William Morgan, o bob enwau, o bob gradd, lle da ni'n mynd? I Galfaria, un prynhawngwaith I weld yr oen sydd wedi I ladd. Dacw'r nefoedd fawr ei hunan, nawr yn dioddef angael oes. Dacw obaith yr holl ddeiar, heddiw'n hongian ar y groes. Dacw noddfa pechaduriaid. Dacw'r meddyg, dacw'r fan. Y cafwella'r holl archollion, dyfnion sydd ar fenaid gwan. A'r pennill ola, dwch ni gan efo'n gilydd. Doedd yna
Dwch ni ddarllen a gwrando ar be mae'r apostol Paul yn dweud yn ei lythyr cyntaf at Corinthiaid wrth sefydlu, neu sôn am sefydlu swper yr arglwydd. Oherwydd fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a draddodais i chwi. I'r arglwydd Iesu yn os y bradychwyd ef gymryd bara, ac wedi ddod ddiolch fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff sydd eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef cof amdanaf. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd hyd nes y daw. Da ni wedi bod yn meddwl am yn cyflwr ni, yn angen ni fel pobl, a be ydy ateb Iesu Grist i hynny. Ac mae'r cyfan yn dod at ei gilydd mwrdd y cymyn yn dydi. Yr arwyddion clir yma i ni o ateb mawr Duw i gyflwr marwol yn heneidion, i gyflwr nad yda ni a gobaith dod allan ohono fo, ond i bai bod Duw yn ymyrryd. Ac mae o y fath gysur i ni weld mor fawr ydy cariad Duw bod o wedi bod yn fodlon ymyrryd trwy annwyl fab. Yr un y bu i'w gorff gael ei rwygo ar y groes, a'i waed wedi dywallt mwyn i bobl. Mwyn yr rhai oedd ar afiechyd marwol yna arnyn nhw. Y ffordd mae Iesu yn iachau, y ffordd mae Iesu'n rhoi bywyd ydy trwy ildio i fywyd ei hun ar y groes drosom ni. Cyn codi o'r bedd y fuddugoliaethus yn dangos bod bywyd tragwyddol, bod maddeuant, bod cymod a Duw i bawb sydd yn ymddiried yn y fo. Ac mae'r gwahoddiad i ni ddod at fwrdd y cymyn yn wahoddiad gan Grist i ni gydnabod. Crist sydd wedi gwneud y gwaith. Crist sydd wedi talu'r pris. Da ni'n dod yn yn afiechyd, yn yn pechod, yn yn angen yn deud, yno ti dwi'n ymddiried. Yno ti dwi'n pwyso. Ac wrth i ni gymryd y bara a'r gwyn, mae ei fod yn faeth, yn adeiladu ni fel Cristnogion, lle da ni'n deud diolch. Diolch bod na sicrwydd i ni yn y taliad yna. Diolch bod na sicrwydd i ni, yn bod ni dal yn pechu, os da ni'n edifarhau ac yn dod at Grist, mae'r iachad yma i ni mor sicr ac yma blas y bara a'r gwyn yn yn cega ni, ac yma'r hyn yma'r arglwydd Iesu Grist wedi i ddarparu i bawb sy'n credu yno fo. Felly gaich annog chi sydd yn credu yn Iesu Grist wedi ymddiried yno fo ac yn caru fo fel charglwydd a'ch gwaredwr chi. Dowch, hyd yn oed os da chi'n teimlo fel bod ti'n strygl. Dowch ac ymddiried eich hun yn Iesu Grist. Ac fel fydda i'n deud yn gyson, os nad ydych chi'n credu fyswn i'n gofyn i chi beidio cymryd y cymyn. Rhai iau, gnewch yn siŵr bod chi wedi cael sgwrs efo yr oedolion hefo chi, ond gwahoddiad hael Duw wedi ni ddod at Iesu ac wrth gymryd y bara a'r gwyn, i adael iddo fo trwy ysbryd wneud i waith yno ni, i'n atgyfnerthu ni, trwy'n atgoffa ni o'r iachawdwriaeth, yr achubiaeth lawn mae Crist wedi ennill dros i bobl. Os gael ofyn i William a Geirin ddod i'n helpu fi hefo rhannu y bara'r gwyn, ac yna mi nawn ni gydfwyta a chydyfed efo'n gilydd, ond tra mae'r elfenna yn cael ei rhannu, mi welwch chi eiria yr emyn da ni am ganu ar y sgrin. Sorry. Dwi'n meddwl bod i'ch bach yn bell o'r laptop dyna dda. O, Eirin, ti jyst symud o'ch bach ymlaen? Diolch i ti. Yr oen sy'n dwyn ymaith bechodau'r byd, lladdwyd ef, ac yma wrth y bwrdd cofiwn, a ddewid roed i bawb sy'n dod trwy ffydd, cant faddeuant wrth y groes. Rhannwn ni yn y bara byw,
yfwn o aberth gwir fab Duw, cwlwm hedd, achos dyna beth sy'n dod â ni at y gilydd, wrth i ni ddathlu a diolch ydy bod yna hedd i ni yn Iesu Grist, brofwn yma nawr o amgylch bwrdd y Brenin Mawrth. Diolch. Cymerodd Iesu fara, ac wedi diolch fe'i torodd a'i roi iddynt gan ddweud, hwn yw fy nghorff sy'n cael ei roi er eich mwyn chwi. Gwnewch hyn er cof amdanaf.
ond archollwyd ef am ein troseddau ni, a'i ddryllio am ein camweddau ni. Roedd pris ein heddwch ni arno ef, a thrwy ei gleisiau ef y cawsom ni iachad. A chymerodd gwpan, ac wedi diolch fe'i rhoddodd iddynt gan ddweud, yfwch ohono bawb, oherwydd hwn yw fy ngwaed i. Gwaed y cyfamod a dywelldir dros lawer maddeuant pechodau. Do, carodd Duw y byd gymaint, nes iddo roi ei unig fab, mwyn i bob un sy'n credu ynddo ef beidio mynd i ddistriw, ond cael bywyd tragwyddol. Da ni yn diolch i ti Arglwydd Iesu, am yr aberth mawr ar y Galfaria, ar yr addewidion o'r hyn mae bew ti di wneud yn ei olygu i ni. Da ni'n gofyn Arglwydd y byddi di yn adnewyddu yn ffydd ni trwy dysbryd. Bod ni'n caniatáu i ti edrach eto ar yn cyflwr ac ymhyfrydu llawenhau dy fod ti wedi gweithredu drosom ni unwaith am byth ar y groes. A hyd yn oed Arglwydd, a ni'n brwydro ac afiechydon a gwendid yn y corff, da ni'n diolch am fuddugoliaeth y bedd gwag sydd yn golygu y bydd yna dragwyddoldeb i dy bobl di. Heb boen, heb awlar, heb dristwch. Y bydd y pethau hynny gyd wedi mynd heibio oherwydd dawdurdod dy fuddugoliaeth di. Arglwydd, da ni'n gofyn trwy dysbryd, neu di roed i ni syched am dy gwmni di. Y cwmni hwnnw fydd yna yn rhagwyddoldeb. A helpa ni yng nghanol temtasiynau, yng nghanol brwydra y byd hwn, i edrych ymlaen at gael dy weld di wyneb yn wyneb. Cael plygu o flaen dorsedd di a deud diolch Arglwydd. Diolch. Gna dy waith felly yn plith ni. Maddau ni bob pechod a bai. Trwy dysbryd da ni'n gofyn Arglwydd rho oleini ar y meddyliau ni, cynhesan calonna ni i fyw dy glod di yr wythnoson. A boed i ras ein Harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, aros gyda ni oll. Amen.